Walau begini rasanya hidup tiada arti lagi. Biarlah, biarlah. Deh, la ilaha illallah. Lah pakai galik kita lagi nyanyi ya. Ujuk dah ah ilah. Lagi sedih-sedih pakai galik. Dah ah ilah, ada-ada aja dah. Lagi marah. Lagi sedih-sedih, romana cinta gagal lagi aja. Kita ada demenan kita, kita demenin romannya, orang ikut demen. Nah, coba itu. Iya. Kita romannya kita lagi deketin, orang deketin. Romannya kalah siap mulu kita. Apa mentang romannya muka kita, romannya muka setengah pasaran kali ya. Eta, romannya sedih lah ini sore dah. Kopi kagak, cinta kagak. Hah, ilah. Cinta kagak, kopi kagak. Ah. Wah, mana ngasih cinta kagak sore-sore. Kopi juga kagak. Dah. Pak, ada kopi gak, Pak? Lah, saya juga punya kopi, Bang. Yah, iyalah. Lah emang jam ini kemana sih? Ya Allah, ya Robi. Saya romana lagi gagal cinta ini. Lah, Roma-romanya. apa, Bang? Iya, sama biduan, biduan dangdut itu. Lah Kesem jangan, saya. Bang. Sekian bocah udah di rumah. Agak lama-lama saya kesem kali dia pakai susuk kali ya. Romana Lah, sampai cantik iya. banget. Kita lihat Pakai itu. susuk kan bang orang. Ah, goyangannya kali abang liatin ya. Lah iya, Romana ende hoy banget Romana. Sampai Lah, jangan, montok Bang. Ini banget. anak, Bang lah. Lah iya, Romana sampai montok banget kok. Kita. Istighfar, istighfar. Iya, Romana lagi kesem pisan. Kita Ah, sama dia. itu yang mana itu biduan mana itu kesem-semin. Ah, itu bilang Romana asal kita lihat apa cakep banget kan. Tanya lu dari mana lu, gua ketemu sama lu. Iya, Romana sampai kita dia inget dia. Oh lah iya, aku mah diguna-guna bang, gitu lu. Iya, Romana sampai cakep banget kita senyumin dia senyum lagi nyanyi. Ya ilah ilallah, Muhammad Rasulullah. Begini amat Romana kalau orang jatuh cinta begini kali ya. Bisa. Cinta yang pertama dan cinta yang kedua. Ilah, ilah loh. Gua mandi.